Tellam anda ma tellam, azul, mreḥba yes-wen, mselxir fell-awen ɣer nnuba-agi n ddemma. Ass-agi, aselway n tegduda Mass Ɛebdelmajid Tebboune isnejmaɛ-d lḥukuma akked liwali n tmurt. D timlilit tis snat mbeɛd tin i d-illan di furar i iɛeddan. Walan anda iwweḍ unegmu di tamiwin n tmurt-nneɣ, labeɛda tikad-nni yettwaɛezlen, anda ulac anegmu, anda taswiɛt ḥercawet, ulac ttawilat. D tagnit i uselway n tegduda di lxeṭba akked wayen i d-yenna i yimḍebbren n tmurt-nneɣ, i wakken ad d-iɛellem abrid ɣef wamek ara teddu Lezzayer ɣer zdat, ama deg uḥric unegmu, ama deg wayen ɛnan lerẓaq, am akken i ifuṛes tagnit i wakken ad d-imeslay ɣef lḥala di tmurt-nneɣ, labeɛda ɣef kra n lexdayem d kra n lefɛayel i d-iḍran taggara-agi, wi iqesden i wakken ad ssenquqlent laman n tmurt u ad sxerbent tudert izzayriyen. D timsal-agi akk ɣef ara d-nemmeslay di nnuba n wass-agi, akked inebgawen-inu n lḥerma ɣer lǧiha-inu tayeffust, d aneɣmas u d amnadi, Mass Ɛli Kefsi, mreḥba yes-k. Tanemmirt a Nureddin imi ɣ-d-tɛerḍeḍ. Am akken i yella daɣen ɣer lǧiha-inu tazelmaḍt, twalfemt di nnuba-agi-nneɣ, nettɛaraḍ-t-id acḥal n yiberdan, d aselmad u d amusnaw di lumuṛ n tdamsa akked lerẓaq, Mass Kamal Xfac, mreḥba yes-k. Kaz Rebbi a Nureddin, mselxir akk imsefliden i ɣ-d-ittwalin akka lawan-agi. Tanemmirt, mreḥba yes-wen ihi ɣer nnuba-agi, am akken i d-nniɣ ihi, di tazwara, timlilit-agi d tis snat, Mass Ɛli Kefsi, d tis snat, tidina n furar, aselway n tegduda i d-yusan, yesseḥres awal deg wahil-ines unegmu, ilaq ur ilaq ara ad ilint snat n Lezzayer. Yiwet, yakk imezdaɣ-ines sɛan izerfan kif kif, deg unegmu, di ttawilat n tudert, ilaq mačči yiwen ad yettɛici di ttawilat yellan, di tamɛict n nneɛma, yiwen ur yesɛi ara ula d kra. Wi ɣef yaki, ayen umi neqqar les zones d'ombre neɣ manatiq ḍḍill-agi, di février, yesɛedda-d yiwen usaru d ameqqran, u yesseḥres awal, u yefka-asen ttiɛad i liwali i wakken ad d-uɣalen s tawgun umbeɛd, kul wa ad d-yawi d acu yexdem i tamiwin-agi. Ass-agi akka d-nniɣ d tagnit i wakken, ma ass-a, ma d uzekka, ad d-iban yiwen wahil nniḍen di tmurt-nneɣ ay yesḥerṣen. Nniɣ-d ɣef wayen ɛnan anegmu akked lerẓaq, axaṭer deg tesquma ineɣlafen i yejemɛen acḥal iberdan, yeɛni mmeslayen-d ɣef ubrid-agi ajdid ara taɣ tdamsa n tmurt-nneɣ, nemmeslay akked Mass Kamal Xfac d inebgawen nniḍen acḥal. Tikkelt-agi, yeɛni ɣef wayen ɛnan imukan-agi yettwaɛezlen di tmurt-nneɣ, ṣṣbeḥ-agi aselway n tegduda yesseḥres belli Izzayriyen sɛan akk izerfan kif kif. D tidet a Nureddin, tagi d timlilit tis snat, ixemmem d yiwet di furar, di février. Furar. Tis snat-agi tura, setta wagguren i yernan fell-as. Tusa-d akken ad évaluer, pour faire une évaluation de la situation, ad walin d acu yettwaxedmen, d acu yettwaxedmen ara. Axaṭer timiwin-agi yellan di tili, neɣ les zones d'ombre-agi, ttmasant, leḥsab n wakken i d-nnan wid yessnen, ttmasant waḥed 30 melyan Izzayriyen. Di tmiwa lkul n Lezzayer, ula dagi di Lezzayer tamaneɣt llant, di Lezzayer tamaneɣt, di tmurt n Leqbayel, di les hauts plateaux, di Ṣṣeḥra, di Lɣerb, di Ccerq. Anda i k-yeɛǧeb, llant tmiwa-agi llan di tili, ur sfaydent ara la s lgaz, la s trisiti, la s webrid, la s waman, tzemreḍ ad tafeḍ amdan akken ad isew aman, ad yelḥu 10 les kilomètres akken ad d-yawi aman. D ṣṣeḥ, Lezzayer, yeɛni, mačči d ayen ara iqbel, yeɛni, leɛqel, ma twaliḍ yiwen. 58 iseggasen mbeɛd timunent n tmurt, ad tafeḍ yiwen atan di ṛṛeḥma tameqqrant, yiwen ur yesɛi ara, akka d-nniɣ, ifud, ur yesɛi ara abrid, ur yesɛi ara anda yeɣren warraw-is, ur yesɛi ara anda yeṭṭes. Ɣef ayagi nettwali, amedya, lɣaci akk uzzlen-d ar temdinin, ar dagi Lezzayer, Lezzayer 20 sna ar deffir, ur tesɛi ara 2 imelyan n yemdanen. Tura attan tɛedda 4 imelyan n yemdanen i izedɣen dagini. Di tmaneɣt. Dagi di Lezzayer tamaneɣt. Yeɛni, ayen i ilaqen tura ad yettwaxdem i tmiwin-agi llan di tili, ilaq, 6 cchur ɛeddan. Ṣṣbeḥ-agi, aselway n tlufa n daxel, aneɣlaf n tlufa n daxel ihḍer-d, yenna-d ad ttwaṣerfen 7000 imelyaren f lecɣal-agi-ni, akken ad tsalin cwiya timiwin-agi-ni, akken amdan ad telḥeq ɣur-s trisiti, lgaz d waman d ubrid akked Xaṭer timsal-agi akka teẓram, akka i d-nniɣ kini, d aneɣlaf n lumuṛ n daxel akked tejmuyaɛ n lɛamma, xaṭer netta akken lmuxar, lǧamaɛat lmaḥelliya neɣ les collectivités locales, yeɛni cuddent, qqnent srid ar ɣur-s. Ɣef wayagi i d-wwin sagi liwali, laxaṭer nutni, yeɛni, imḍebbren n kul wilaya, d netta i yellan ɣef uqerru n lwali, netta i yellan ɣef uqerru n lwilaya. Ilaq ara nettu, llant les collectivités collectivités locales, am les communes, am les dayra. Tiɣiwanin n dayra. Ass-agi, ladɣa nwala iḍelli les décisions i yexdem uselway n tegduda. Nuɣal fell-asent ma ihwa-yak Ɛli Kefsi, f la rue-agi, mbeɛd ad nkemmel akked Mass Kamal Xfac, acku ɣef, yeɛni ɣef wayen i tebɣiḍ ad d-tiniḍ. De toute façon, ass-agi, c'est une rencontre d'évaluation. Et pour, bac ad d-nini d acu i Kul yiwen yewwi-d zzmam n wayen i yexdem. Di 6 cchur-agi-nni, bon, 6 cchur-agi daɣen nɛac daɣen aṭṭan n corona, yerna-d lḥeqq-is, yerna-d lmaṣayeb-is ar wayen i tettɛac tmetti. Ad nekcem di ttfaṣil ma ihwa-yak, Ɛli Kefsi, umbeɛd. Mass Kamal Xfac, wa d keččini, d amusnaw di lerẓaq, di tdamsa. Ur yezmir ara ad tili tdamsa teǧhed, neɣ lerẓaq ṣeḥḥan, ma yella ulac anegmu, wanegmu ad d-yebdu si tamiwin-agi i ibeɛden, i yettwaɛezlen, ulac iberdan, ulac iɣerbazen, ma akka d-yenna Ɛli Kefsi, ulac trisiti, ulac aman, yeɛni amzun akken akka d-nenna 58 iseggasen beɛd timunent n tmurt-nneɣ, amzun akken ur d-iḍall ara fell-asen rrbeḥ. Naɛam, akk timura n medden irkelli rekzet, yeɛni aḥerrik n tdamsiwin-nsent deg wayen yeɛnan tamiwin. D ṣṣeḥ, aselway n tegduda neɣ aseqqamu n ineɣlafen ad xedmen tastratijit i wakken ad teddu tdamsa, illa dɣa aḥerrik n tdamsa tajdiṭ sya ar zdat. D acu kan, ilaq ara nettu belli ur yezmir ad d-yili uḥerrek n tdamsa-agi ma yella ulac di tamiwin, ulac aḥerrek-ines. Iɣeblan ttilin di tamiwin. Ma yella iɣeblan-agi ur ttwakksen ara, ḥsu-d akkagi, ur yezmir ad d-yili unegmu n tdamsa s leɛma irkelli. Kunwi s imusnawen n lerẓaq, llan ma teqqarem, yeɛni, nekkni neqqar s tmeslayt-agi taberranit, les équilibres macroéconomiques, ma la uksawen tseggem, beṣṣeḥ ar lǧiha n tamiwin ur d-sfaydin ara, amzun akken ulac. Akka. Anɛam, axaṭer tura tadamsa, d acu i tt-ixeddmen tdamsa? Tadamsa d takebbanit i tt-ixeddmen. Lukan muqel irkelli takebbanit, tesɛa lmaqerr-is anda i yella, yesɛa un siège anda, ama d lluzin, ama d lbiru, ama kada, ad yili di temnaḍt. Tamnaḍt tezmer ad yili d taddart, tezmer ad yili d la commune, d taɣiwant, tezmer ad yili d chef-lieu, la zone, tamnaḍt taṣniɛit, neɣ tamnaḍt akkagi, nnacaṭ, les zones d'activité. Les zones d'activité, ma yella isemmeḥ i tkebbanit i wakken ad texdem, i wakken ad tessefti tadrimt, i wakken ad d-texleq imukan uxeddim, ila wakken ad d-texleq lɣella, ḥsu-d akkagi, mkul taɣiwant, mkul taddart, ma tezmer ad tesfaydi s wanect-nni. Tura neḥku axa le chômage, amek i yettkkes le chômage, ur yettekkes ara ma yella ulac lxedma, ulac tikebbunay di tamnaḍt. Et puis aqerru amezwaru, lmes'ul amezwaru, zemreɣ ad d-iniɣ d ṛṛayes lbaladiya, win iḥekmen taɣiwant. N tɣiwant. Aselway n tɣiwant. Akken neqqar d lmir. Lmir, netta i yessnen tamnaḍt-ines, d acu i tesɛa, d acu yezmer ad yexdem deg-s, kada, kada. Umbeɛd, di temnaḍt-nni, llan lmuqal les utilités, ilaq ad yili ubrid, ilaq ad tili trisiti, ilaq ad yili waman, ilaq ad ilin les matières premières, meḥsub xaṭer tikebbunay ssexdament akkagi. Waki d azref n tudert, lḥeqq n tudert, axaṭer amdan yesɛa lḥeqq ad yesɛu abrid, ad iɣer, ad isew, ad yečč, ad yesɛu trisiti, ad iɛic deg uxxam. D izerfan, d izerfan n wemdan. U ilaq-as ccuruṭ, meḥsub, akka d-nniɣ, aselway n tɣiwant, neɣ aselway n tɣiwant, mačči weḥd-s i yella, yella win iḥekmen lwilaya, netta i iḥekmen, lwali, netta i iḥekmen akk tiɣiwinin, ma lebɣi, ad tili une coordination, ad tili la coordination gar lmiran, neɣ wigad iḥekmen tiɣiwanin, akked lwali i yellan di kul tamnaḍt, netta i d aqerru n lwilaya. Axaṭer lmuqar anegmu n tamiwin, neɣ le développement local, i d-yettili ara ma yella ula ḥedd, akka d-nniɣ, ccuruṭ-agi, ccuruṭ amezwaru, ilaq ad ilin les zones d'activité, ilaq ad ilint les zones industrielles, les zones-agi ilaq ad sɛunt ttawilat i ilaqen, ama akka d-nniɣ, ama d iberdan, ama d aman, ama d trisiti, ama d lgaz, axaṭer wigad-agi neqqar-asent les utilités, mebla wigad-agi, tura ad tafeḍ yiwen yesɛa lluzin, ur yesɛi ara aman ansa ad d-yawi. Alamma iruḥ ad d-yawi les citernes n waman, ad d-yettqam ɣlayet. Ur yesɛi ara trisiti, trisiti ad yesselḥu s le groupe électrogène, yezmer lḥal daɣen ad s-d-yettqam mačči d izli, annect-agi ilaq ad tili testratijit deg wayen yeɛnan les sources d'énergie. I wakken ad neqqen, i wakken ad ncedd gar tamiwin-agi iɛezlen, ad nagmu deg-sent, akked tdamsa s umata. Wa d-iniɣ kan, tura lukan ad nmuqel, akk-nni tadamsa n tmurt-nneɣ, attan tezga-d akk-nni, zemreɣ ad d-iniɣ attan di lǧiha ufella n tmurt. Di temdinin timeqqranin. Kter 85% lɣaci ttɛicin di 9 d 10% lmisaḥa di ddunit. Ayaki akk lerẓaq-agi i yellan, axaṭer ma s-nsemmi d lerẓaq i tesɛa tmurt, yeɛni amur ameqqran akka atan di temdinin, beṣṣeḥ tamiwin-agi i ibeɛden, neqqar-asent di zik tamiwin yettwaɛezlen, ur d-sfaydin ara, axaṭer ma yella kan teqqareḍ lɣella tella, beṣṣeḥ imezdaɣ ur d-sfaydin ara, am akken ulac tudert, umumi lfayda. Llant kra n tamiwin, dɣa mukan nehḍer-d fell-as, dɣa akkagi, ila lxir, tamurt ila wanda tesɛa lxir, ama d tafellaḥt, tura tafellaḥt, zik nhedder tafellaḥt Mitija, tafellaḥt di temnaḍt ufella, di le nord, tura attan tafellaḥt, attan di ṣṣeḥra, attan di lwad, attan di Biskra, attan di Adrar, attan, tura timnaḍin-agi xuṣṣent, xuṣṣent ama d iberdan, xuṣṣent ama ula d ttawilat usiweḍ, bac akkenni wigad ad d-awin sselɛa, les matières premières, neɣ ma ad d-tefk lɣella-nni, lɣella-nni ilaq ad tt-wezzɛen, ilaq ad tt-awin irkelli ad tt-ferqen. Annect-nni yettili-d iɣeblan akkagi, imɛelmen n lerẓaq, axaṭer ulac ttawilat akkagi i d-nniɣ, ama beɛda d ttawilat usiweḍ. Waki, yeɛni ɣef tdamsa s umata. Ad nuɣal, tebdiḍ-d awal, isem-is ar temsal-agi yeɛnan anegmu n tudrin, tamiwin-agi les zones d'ombre, manatiq ḍḍill, tamiwin inḥafen, ulac akka ttawilat, akken ma yeqqar Mass Xfac, utilité publique, ulac yeɛni, ad d-iniɣ ccerṭ, yeɛni meẓẓiyen akk n tudert ulac, arrac ad tafeḍ qqaren ad ruḥen 10 kilumitr ɣef uḍar, ma yewwet ugeffur, neɣ ma d adfel, neɣ ma d aḍu, neɣ ma yella llan iḥemmalen ur ttruḥun ara ad ɣren, ulac trisiti, ulac aman, llant kra n tudrin ad qqimen ahat aggur bac ad sen-d-ceggɛen aman, llan kra tikkal ulac akk iqudas n waman dinna. Aselway n tegduda, Mass Ɛebdelmajid Tebboune, yesseḥres di temlilit-nni d-iɛeddan di février, kul wa yefka-yas acu i yexdem liwali. Axaṭer di reportage-nni, documentaire-nni ameqqran i d-iɛeddan di temlilit-nni, tikkelt tamezwarut deg umezruy n Lezzayer, ad sɛeddin, kul wa iɛellem-as-d anda, imla-as-d anda llant tamiwin-agi. U si février dagi tura setta wagguren, kul wa, kul wali ad d-yas ad d-yawi d acu i yexdem i lfayda n tamiwin-agi, u mbeɛd ad walin amek ad yili daɣ sya ɣer zdat, ad d-yenǧer abrid, iɛellem-d abrid, amek ara ddun. Yadra s ubrid-agi nezmer ad d-nsuffeɣ tamiwin-agi iɛezlen, ad sɛunt xerṣum ttawilat-agi iwulmen i tudert, ur d-qqareɣ ad yili d unegmu d ameqqran, lameɛna ad sɛun ccuruṭ iwulmen i wakken tudert ad tili d tudert deg yiwen ad iɛic, yeɛni, di lḥerma tameqqrant. D tidet, aselway n tegduda, ass-agi, imeslay-d, imeslay-d, iḥres, yesseḥres. Yesseḥres akter, ass-agi-nni nwala-t yectka-d i lwillat-agi-nni, yenna-yasen acuɣer, yenna-yasen ma txedmem une décision au niveau de la présidence. Ayɣer ur tettuɣal ara d lfeɛl sufella n wennar? Ini-asen, bon, wanda akk i tewɛer, tewɛer deg uneɣlaf n tedrimt, ini-as dinna ssmana 15 n yum ad tɛeddi. Ini-as ayɣer ara teqqim akkenni, mbeɛd dinna di liwali, liwali txeddem ara. Imeslay-d ɣef la bureaucratie, yeɛni, ini-asen acuɣer, tina umelyun i yefka, yeɛni, wigad i yenṭerren si lkuruna. Wigad i yenṭerren si lkuruna-agi. Ar tura llan wigad ur tt-id-fkan ara. Ar tura mazal ur tent-fkan, llan wid ur tent-yefkan ara, d leɛǧeb, yeɛni, les problèmes bureaucratiques-agi-nni. Wagi d yiwen, yella wayeḍ nniḍen, yesseḥres fell-as daɣen uselway n tegduda, ilaq ad xedmen akked la société civile. Tijmuyaɛ n lɛamma. Tijmuyaɛ n lɛamma-agi. Neɣ tijmuyaɛ n yemdanen, ama tijmuyaɛ tidelsanin, ama tijmuyaɛ i d-ilhan s iɣeblan i iceɣben imezdaɣ. Ayɣer les associations neɣ tiɣelnawin, les associations, qu'elles soient des comités de village, amussu amezwaru, le mouvement associatif. Le mouvement associatif. Nutni i yeẓran anda i yella lexṣaṣ. Nutni i yeẓran d acu i ten-yuɣen. Ma yella nseǧhed la société civile-agi, ma yella nefka-yas afud, nstructure-itt, nneḍm-itt, ngerrez-itt, dinna les problèmes ad d-banen. Ad d-banen, u mbeɛd les solutions, mi ara d-iban uproblème, lḥel ad yili daɣen, ad d-iban. U daɣen, c'est une sorte de contrôle, c'est d amraqeb. La société civile tleɛɛeb ddur umraqeb f l'action. Ttwali ma yella tella tuccḍa ɣef ubrid, ma yella iṣurdiyen ur ruḥen ara s anda ilaqen ad ruḥen, d nettat ad d-icetkin, ad d-ɛeggḍen, ad d-yini hemma akken qqaren, ad d-nebbeḥ. D wagi, akken nwala iḍelli aselway n tegduda yekkes rebɛa imḍebbren n ddayrat u rebɛa iselwayen n tɣiwanin. Di Cclef, di Ǧelfa, di Ɣilizan. Daɣen ass-agi yenna-d belli llant les enquêtes ttwaxdament. Llant txidas d tkerkas, axaṭer ula d akin tilivizyu nesɛedda-d anida kra yimḍebbren di kra n tamiwin n tmurt. Mbeɛd mi yefka lamer uselway n tegduda belli tamiwin-agi ilaq ad yili unegmu deg-sent, ilaq imezdaɣ ad d-ffɣen s yir tamɛict, tamɛict n iḥercawen, ad uɣalen sɛan izerfan am nitni am wiyaḍ di tudert. Imḍebbren di kra n tamiwin-agi, akken ad truḥ tilivizyu ar dinna, zeɛma ad bdun lecɣal, ad bennun, ad nǧaren abrid. Tekfa tilivizyu, ḥebsen lecɣal, wala di iḍelli, ḥebsen lecɣal, tuɣal tudert-nni d tin i yellan deg iseggasen iɛeddan. Imi wali uselway n tegduda, akken ma qqaren, d tixidas d tkerkas, yeddem ṛṛay, yeddem iḍelli. Dɣa lmuckil-agi-nni, mi neqqar la corruption à basse échelle, am akken-nni d iweḍfen, twalaḍ aweṭṭuf, ma t-iwali yiwen, ad t-yeḥqer. Meẓẓi. Meɛna ma d-aklen aṭas iweḍfen, zemren ad ččen lǧetta tameqqrant. Yeɛni, yebɣa ad d-yini, mačči la corruption à basse échelle-agi tneqq l'économie n tmurt. D tagi i ilaq ad nḥareb tura. Acuɣer aselway n tegduda ihḍer-d belli mazal lɛiṣaba di niveau-agi, di niveau local, i yebɣan lmaḍerra i tmurt, yeɛni, yenna-t-id, yeɛni. Ad nuɣal ma d-nemmeslay temsal n wayen i yeḍran uqbel leɛwacer-nni n lɛid tameqqrant. Yenna-t-id. Si temsalt-agi kan, Mass Kamal Xeffac, Ɛli Kefsi yemmeslay-d, yenna-as uselway n tegduda, amek nekkni uksawen di tselwit, deg ineɣlafen, di lḥukuma, nettaddam ṛṛay i lfayda imezdaɣ, bṣeḥ ma truḥeḍ ar s anda i llan yimezdaɣ, ayɣer ur ttuɣalen d lefɛayel? Ddula tessewjed-d acu i tessewjed, thegga-d iṣurdiyen, tessewjed-d ttawil i ilaqen, bṣeḥ ma truḥeḍ, imezdaɣ ur ten-yewwiḍ ara. Anida i yella wugur? Anda yella uɛewwiq? Aɛewwiq yella deg uraqeb. Akken yebɣu tella testratijit, akken yebɣu ttwaddmen leṛyuy sɣur imḍebbren imeqqranen, aselway n tegduda, neɣ aneɣlaf, neɣ aneɣlaf amezwaru, neɣ aneɣlaf mkul, akken yebɣa yili uḥric-nnes. Uḥric-nnes. Ma yella, axaṭer ma ttwaddem leṛyuy, ilaq ad yili uṭebbeq anda, ad nuɣal ma d tamnaḍt. Tamnaḍt d acu? Tezmer ad tili d taɣiwant, tezmer ad tili d tadayra, tezmer ad tili d lwilaya. Dinna ilaq ad yili le système de contrôle. Lmuckil-nneɣ si zik, si zik, nxeddem tistratijiyin, nxeddem akka ula tadrimt, ad nefk akka kini kada wa kada imelyaren i usenfar-agi, deg unnar, asenfar-nni yezmer lḥal ur yexdim ara, tadrimt-nni temmečč, xaṭer ulac araqeb. Lukan yella uraqeb, il y a des niveaux de contrôle, tura, ma nmuqel taɣiwant, yella win i tt-iḥekmen, ma nmuqel lwilaya, yella win i tt-iḥekmen, tella tneɣlaft n daxel, akked temnaḍin, les collectivités locales, nutni ad sɛun des dispositifs uraqeb. Dispositif uraqeb-agi, mkul ad d-iban, mkul lwali i ilaq ad ixdem lḥaǧa, ur tt-ixdim ara, uraqeb-nni ad yili ccɣel des audits, ad yili l'audit di lwilaya-nni, fkiɣ-ak-d atan lmecruɛ acu yellan, atan wacu ilaq ad yettwaxdem, yettwaxdem neɣ yettwaxdem ara. Ma ur yettwaxdem ara, ilaq ad d-tiniḍ ayen yettwaxdem ara. Ma yesɛa, yezmer lḥal, di tɣiwant neɣ lwali, yezmer ad yesɛu iɛewwiqen. Iɛewwiqen-nni, ilaq netta ad d-yini belli yesɛa aɛewwiq, ilaq ad ixebber ugad i s-d-ifkan lamer bac ad t-iṭebbeq. Xaṭer ma ur d-ifki ara iɛewwiqen i yesɛa, iɛemmed, yettekka, iɛemmed, yettekka, yeɛni ula d netta i d, akken qqaren, netta i d amezwaru, d ssebba imi leplanat-agi n unegmu ur yuɣalen ara d lefɛayel, ur ttfaydin ara seg-sen imezdaɣ. D anda i qqaren lemsal ɣef lbiruqraṭiya di tazwara, yeɛni ad tafeḍ, yeɛni, di tqacuct n ddewla, ad tafeḍ leṛyuy yettwaddmen, tadrimt tella, beṣṣeḥ ma tuɣaleḍ acḥal d lweqt, ad tafeḍ ulac amezdaɣ ur d-yesfaydi ara s lerbaḥ-agi, s lerẓaq-agi tesɛa tmurt. Ma lebɣi, acḥal-agi n lesnin-agi testaqel tmurt-nneɣ, Acḥal n lxir i d-tefka tmurt-agi, acḥal n tedrimt i yettuṣerfen, u mazal akka i d-thedreḍ, mazal ass-agi, bac ad iruḥ Uzzayri, llant kra n temnaḍin, bac ad iruḥ ad iɣer, ilaq ad iruḥ 4, 5 kilumitr, ur yesɛi ara ttawilat usiweḍ, neɣ yezmer lḥal akter, bac imi xuṣṣent waman, ulac aman-agi iqadusen, ilaq ad iruḥ ad yekru la citerne, neɣ ad tt-id-yaɣ neɣ acu, mačči ad tt-id-yaɣ. Ma ulac aman, ma ulac aman deg uqadus, d taɣiwant, d lwilaya ay iḍebbren aqerru-s bac ad tessiweḍ aman akk i yimezdaɣ, anda i yella, ama d tamdint, ama d taddart, ama d timnaḍin-agi i yettɛezlen, llant temnaḍin akkagi, ama di tmura n Leqbayel akkagi d idurar, ur sɛant ara ula d ttawilat bac akken ad ssiwḍen ayen i tteḥwiǧin mkul ass. Netta ad tafeḍ, am akka tamiwin n Dderwent, neɣ d yakk tamiwin n tmurt-nneɣ, ciṭ abrid balak 3, 4 kilumitr, acu ad d-isqam i tɣiwant, neɣ acu ad d-isqam i ddula, iṣurdiyen llan, beṣṣeḥ wigad i yellan, wwin-d lḥal fell-asen, ama d aselway n tɣiwant d lmir, ama d wigad-agi d iɛeggalen iseqquman n tɣiwanin neɣ lwilayat, neɣ d lwali, ad tafeḍ nitni d ssebba-nsen, ciṭ n ubrid-nni, neɣ ciṭ uqadus n waman-nni ay yessiwḍen seg barrage, neɣ ay yessiwḍen anda llan, yeɛni les transferts, d nitni ssebba, ɛekkren kullec, yeɛni ḥebsen kullec, u d amezdaɣ i yenṭerren si lecɣal-agi. Annect-agi heddren-d fell-as min mes'ulin imezwura, yenna-k lwali daxel lwilaya-ines, lmuqa, c'est un gestionnaire, yettseyyir, ad iseyyir lwilaya-ines. Yesɛa 20, 40, 50 les communes, netta i d aqerru, netta i iḍebbren aqerru-is. Netta yefk lawamer i lmiran, lmir yesɛa les prérogatives-ines. U d netta ten-iḥasben. Netta ten-iḥasben. Lwali yesɛa lḥeqq, lqanun yefka-yas lḥeqq bac ad iḥaseb mkul lmir neɣ mkul ames'ul, ula d lmes'ulin i yellan daxel l'exécutif, daxel lwilaya, kul yiwen yesɛa, win ixeddmen aman d aman, win yesɛan trisiti d trisiti, sɛan akk tineɣlafin, sɛant les représentants-nsen au niveau de lwilaya, les directeurs d'exécutif. Tura ayen yeɛnan tadrimt n lwilaya. Tella l'APW, l'Assemblée populaire de wilaya, nettat daɣen ilaq ad traqeb, ilaq ad tefk, axaṭer tesɛa awal-ines, tesɛa ayen, axaṭer, Semḥ-iyi kan, uqbel ad naweḍ l'APW, ẓriɣ, deg unegmu n tudrin, tiɣiwanin sɛant les PCD, axi. Le plan unegmu n tɣiwant. Tɣiwant. Nitni, yeɛni, ma d-yas uselway n tɣiwant neɣ lmir d ajdid, ad iwali acu ixuṣṣen di tɣiwant-ines, netta ad yessuter si l'APW, d acu i d lmeḥwiǧat n tamiwin-nni. Ma twaliḍ belli ad yettɛeddi lmir neɣ ad yettɛeddin iɛeggalen n useqquma n tɣiwanin ɣef tamiwin-agi, anda ulac aman, ulac trisiti, ulac, ya d nitni ur ixebbren ara, neɣ ma yessuter ar s aseqqamu akken n lwilaya neɣ ar lmir, ma ur sen-d-fkan ara iṣurdiyen atan iban. Bṣeḥ imala ad d-swejden iṣurdiyen, ad swejden, bṣeḥ ulac sufella n wennar, ur ten-nettwali ara. Xaṭer ula d ayen yeɛnan la communication txuṣṣ, xaṭer lmir, zma ad d-nuɣal ama d lmir, yesɛa lmes'uliya di temnaḍt-ines. Ma yesɛa iɣeblan, amkan n lmir d amkan yesɛan azal d ameqqran di tudert n yimdanen. Ma yesɛa iɣeblan, ad ihḍer. La population-ines, akini kinaten, xaṭer votin fell-as, c'est un élu. Ma yella yesɛa iɛewwiqen, yesɛa iɣeblan, ad d-yini atan xedmeɣ aya, lmir netta i yessewwiqen s yisem n wigad i ivuṭin fell-as, s yisem imezdaɣ yakk, mačči ḥaca wigad i ivuṭin fell-as, wigad imezdaɣ n tɣiwant, u ma yella kra yeḥṣel deg wabɛaḍ n tlufa, ad sen-d-yini. Bṣeḥ netta daɣen ilaq ad ixebber belli atan ssutreɣ i lwali, neɣ ssutreɣ i, ilaq ad ihḍer, ilaq ad yini. U ma yella mačči tekka-d nnig-s, wigad i yellan nnig-s, ilaq ad ttuḥasben. Lemḥasba, ad ttuḥasben irkelli, seg uneɣlaf, alamma d lwali, alamma d lmir, alamma d lmes'ul amecṭuḥ. Akken i d-nniɣ, anda yella uɛewwiq, akka. Nekkini, la, bɣiɣ dagi ad d-mmeslayeɣ ɣef yiwen umedya kan, yeɛni, ma akka xeddmeɣ d aneɣmas. Nwala amedya n lwilaya n Tizi Uzzu. Ihḍren, ruḥen-d les maires, xedmen rassemblement devant la wilaya. Nnan-as ulac tadrimt i les communes. Umbeɛd, azekka wwin, mi d-ihḍer lwali, yenna-yasen depuis 2010, alamma d 2020, 2019, ils n'ont consommé que 20% des PCD. Atan ddula tefka-d, la wilaya tefka-d, finalement, les blocages atnan di tɣiwanin. Ɣer tɣiwanin, llan des conflits politiques. Les conflits politiques ttilin, atan Tunes tesɛa un conflit, une crise politique. Ur zmiren ad xedmen un gouvernement. Tiɣiwanin-nneɣ kif kif. Daki mačči ḥaca, axaṭer tewwiḍ ar s udem nniḍen, ahat, bṣeḥ ad nettmeslay ɣef tid, axaṭer tezwar-t-id keččini, daɣen Mass Xfac yenna-t-id. Ayen yellan, yeɛni, d aɛewwiq n tsertit, ur msefhamen ara deg iɛeggalen n useqqamu, mais l'APC. 20% des PC pendant 10 ans, axaṭer ad sen-d-fken iṣurdiyen, ad ten-ttarran. Drus, ṣerfen ara. Imezdaɣ n tɣiwanin dinna ffuden, ur sɛan ara abrid, ur sɛan ara anda rren warraw-nsen. Bṣeḥ tella temsalt-agi, ɣef i d-nemsal di tazwara, tamsalt-agi n tejɛal akked takerḍa. Iṣurdiyen, ddula tefka iṣurdiyen, ad tafeḍ ciṭ, yeɛni, lqidar ciṭ, rran-t, zeɛma xedmen-iyi-s, wiyaḍ ad tafeḍ ččan-t akk, srewlen-t akk, d waki, yeɛni, ɣef i d-isers tiṭ-is uselway n tegduda, yenna-yak tura iṣurdiyen-agi, ḍaɛen mi yekkes acḥal yekkes i yimḍebbren, llan iṣurdiyen, fkan-asen, xedmen, bṣeḥ anda llan iṣurdiyen-nni, ur d-banen ara, ma kini yiwen neǧreɣ-d abrid, xedmeɣ abrid, neɣ bniɣ llikul, neɣ aɣerbaz, ilaq ad ten-nwali. Mačči iṣurdiyen meččen. Mačči di lkaɣeḍ kan. Sufella n wennar ulac. Yeɛni d tamsalt n takerḍa n tejɛal, axaṭer yenna-t-id, d ayen i yesnegren timetti tazzayrit. Llant snat n leḥwayeǧ. La tejɛal, yella daɣen ttebdir, yella tella le gaspillage. Ad tafeḍ un projet, aḍeggeɛ, un projet, matalan ad yeswa 5 imelyaren, ad tafeḍ ad ččen deg-s 15 imelyaren. Ttṣeggiɛen akkagi, ttilin les retards, umbeɛd tikebbuna ixeddmen, xeddmen les avenants, annect-nni irkelli d tḍayuɛ tedrimt. D imi i d-nniɣ, ilaq ad yili le système de contrôle, ilaq ad ilin mkul tamnaḍt, mkul aḥric, mkul secteur, ilaq ad yili s le contrôle. Ama d ayen yeɛnan les projets-agi publics, acḥal n tedrimt yettuṣerfen? Mkul plan, ayen iɛeddan, 20 sna ɛeddan, mkul plan ttuṣerrafen, aneggaru le plan yečča 283 imelyaren n les dollars di 5 snin. D tadrimt s waṭas, dagi tzemreḍ ad txedmeḍ, ad tebnuḍ timdinin, ad tebnuḍ likulat, ad tebnuḍ iberdan, les routes, ad tebnuḍ, tzemreḍ ad txedmeḍ ula d luzinat, les zones industrielles, ad txedmeḍ. Acu kan, ukan nexdem le bilan, ad naf akk tadrimt-agi tettwaṣerref, d ṣṣeḥ, nezmer ad d-nini, llan, yella wayen i yellan akka i nettwali, acu kan. Beṣṣeḥ imezdaɣ, la ukan mazal deg Igerbiyen, deg Iɛecciwen, la ukan ur s-neqqaren ara, la ukan ar tura mazal ur sɛan ara trisiti, ar tura ur sɛan ara abrid. D annect-a, mi d-nniɣ, ṭṭaqa izzayriyen ass-agi ttɛanin, sɛan iɣeblan d imeqqranen, deg wayen yeɛnan tadrimt, tekcem-d tedrimt s waṭas, tettuṣerref, tettuḍeyyeɛ, u ccɛeb ur d-yesfaydi ara s wannect-agi. Ula d tinezduɣin, d ṣṣeḥ yella win, tinezduɣin, ma d lebɣi, ur yettili ara akk lmuckil-agi, la crise n tnezduɣt di tmurt-nneɣ. Lukan nwali acḥal n tedrimt i d-ixdem, akal yella, le foncier yella, les études llant. Timeqqranin akka. Ad xedmen les nouvelles villes, ad xedmen berra, le nord, tura, les hauts plateaux, ad ruḥen ad xedmen timdinin, ad xedmen iberdan, ad xedmen chemin de fer, bac akkenni ad yili imdanen ur ttruḥun ara, ad d-asen akk lǧiha-agi, temnaḍt-agi ufella, le nord. Bac akkenni ad tili, ad ɛedlent akk tamiwin akk di tmurt-nneɣ, ilaq ad tili un équilibre di kullec. Kul tamnaḍt tesɛa lxir-ines, tesɛa les spécificités-ines, nxedm ila wanda d tafellaḥt, ad nexdem l'investissement n tfellaḥt. Ila wanda d les mines, ad nexdem l'investissement les mines. Akka ṣṣeḥra-ina neẓra belli yella lpitrul, yella lgaz, nettɣima akka di lpitrul, lgaz. Tella, ad nexdem tourisme. Akk iḥricen i yesbeddayen tidamsiwin akk di ddunit, zemren, tamurt-nneɣ zemren ad tt-texdem. D acu d-nniɣ, le plan d'action, tura, tella tastratijit. Ad yili le plan d'action. Le plan d'action-nni d winna, meḥsub lefɛayel-nni deg unnar, ilaq ad yili le contrôle-ines. Bla le contrôle, am akken tastratijit txedmeḍ, le plan d'action, am akken yesɛa ara. Axaṭer le plan d'action, ad yesɛu d acu les actions ara txedmeḍ, melmi ara tebdu, melmi ara tfak, acḥal ad tettqam, anwa ad tt-ixedmen, Est-ce que d lbaladiya ad tt-ixedmen? Est-ce que d lwilaya ad tt-ixedmen? Est-ce que il y a l'intercommunalité, daɣen llant leḥwayeǧ icerken tamiwin. Xaṭer tura nezmer ad d-nini les limites administratives, meɛna di temnaḍt, deg wayen yeɛnan tadamsa, ulac les limites di tadamsa. Tadamsa, akk timnaḍin ad xedment. D ṣṣeḥ, sur le plan administratif, llant les limites administratives, meɛna tezmer ad d-tiniḍ dagi la frontière gar taɣiwant-agi d tayeḍ, sɛant un potentiel, ilaq lmiran, ilaq ad xedmen gar-asen, axaṭer ad mɛawanen gar-asen, bac akkenni ad xelqen tadamsa temnaḍt territoriale, une économie territoriale, u l'économie territoriale-nni ma tella tnegma tuli, d annect-nni i izemren ad d-yefk anegmu i tdamsa tmurt akken ma tella. Mass Ali Kefsi, si leɛḍil ad d-tban azekka n lexmis, ayen i wuɣur ad ssiwḍen di temlilit-agi gar lḥukuma akked liwali n tmurt-nneɣ, aṭas n lewṣayat ara d-yeffɣen. 6 wagguren i iɛeddan, beggnen-aɣ-d yeɛni acu yettwaxedmen d acu yettwaxedmen ara. Yadra d timlilit yecban tiki ara yilin, am akka d-yenna Mass Xeffac, ad tili turaqeb i tɛessast n wayen i yettwaxedmen, axaṭer ur yettɣimi ara yiwen ɛamayen, 3 snin, i wakken ad d-irr ddehn-ines, ad d-irr lwelha-ines, belli daki ixuṣ waya, daki ixuṣ waya, daki izad waya. D timlilit-agi, yeɛni 6 wagguren, ahat 6 wagguren, ad ḍefren 6 wagguren, i wakken tamiwin-agi, ad nwali ma d ṣṣeḥ win ixedmen, atan ad s-nernu, ad s-nefk ttawilat i wakken ad ixdem, win ur yexdimen ara, ad yeǧǧ amkan-is i wiyaḍ, axaṭer ula di tɣiwanin-agi, tzewreḍ-t-id keččini awal, d ayen i d-yenna uselway n tegduda, mazal wigad ay yettɛekkuren, yeɛni, beɛmada. Ih, tura, inejmuɛen-agi-nni, lḥukuma akked lwilaya, yeɛni, d ayen igerrzen ma ttxedmen akka kul, yeɛni, 6 wagguren. Yella wayen nniḍen daɣen, ttawilat uraqeb, am la société civile, ma yella torganiser la société civile. Nekkni nwala la société civile di tmura nniḍen, nettat i ixedmen la transition démocratique di Tunes, amedya ixeddamen di Tunes, nutni i iḍemnen la continuité de l'État. Asmi i yeɣli le système politique, d syndicat ixeddamen di Tunes i tt-ikemmlen. Ihi, la société civile tenfeɛ mliḥ, ad traqeb, ma torganiser iman-is. Ad d-tini d acu-ten wuguren n la société. Ḥerṣen fell-as, yeɛni, imḍebbren n tmurt, belli imdanen ad ttekkin deg uselḥu n tɣiwanin-nsen. Axaṭer wa d lqanun, c'est la gestion citoyenne. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yefka-yasen lḥeqq i wakken ma yili les délibérations, ma la d-nejmaɛen ɣef kra n leplan, imezdaɣ sɛan lḥeqq ad ḥeḍren deg unejmuɛ-nni, d anwa ara iḥeḍren, d tijmuyaɛ-agi teqqareḍ, d tidukliwin-agi, d nitenti xaṭer i yeẓran acu i ixuṣṣen sya ɣer da. Tura nekkni nwala daɣen, seg wasmi akka d-leḥqen les réseaux sociaux. Nwala ula lḥaǧa ur tetteffer ara. Yeɛni, tura imḍebbren ttaggaden. Ttaggaden imḍebbren, dɣa nwala, yezmer ad txedmeḍ lḥaǧa, k-iṣewwer yiwen, din akka d-yefḍeḥ, tukreḍ, akkagi. Même di Marikan, ayen yeḍran avec le racisme contre les Noirs, c'était une vidéo qui a tout déclenché. Ad nernu daɣen, ma nella la liberté de la presse. Ça veut dire, ma neḍmen la liberté i yimesjernanen akked wid ixeddmen di la presse, ad dénoncer des cas de corruption au niveau local neɣ au niveau national. Dagi, ad neḍmen belli le planat-agi i d-ihedder Mass Kamal Xeffac, ad ttwaṭebbqen, ala xaṭer ma texzer le plan akken yella sur le papier di tazwara, d lǧennet i yezmer ad k-d-yessufeɣ ma yella yettwaṭebbeq. D acu kan, ugur ur ttwaṭebbqen ara, d ayen i yebɣa tura, d ayen i tebɣa lḥukuma-agi, bɣan ad ttwaṭebbqen lecɣal, bɣan ad leḥqen. Tmeslayeḍ, tenniḍ-d, yeɛni, tura ad ttuggaden imi lli ttawilat-agi, wigad, yeɛni, ad d-ibeggnen leɛyub i yellan, lexṣaṣ i yellan di kul tamiwin n tmurt, aselway n tegduda yemmeslay-d ɣef wigad-agi i yesmendagen sdeffir, axaṭer win i iɣelṭen, win i iɣelṭen atan iban. Wigad-agi i d-yesmendagen timurt, yeɛni wakken ad nɛeddi ar yiwet n temsalt nniḍen, yewwet-d d wigad-agi ur yebɣan ara ad nruḥ ɣer tegduda tajdiṭ, ɣer Lezzayer tajdiṭ, nnan-d belli bɣan, axaṭer ruḥen-asen acu sen-iruḥen, imi llan zik-nni ttɛicin, ččan, hemjen, snegren lerẓaq n tmurt-nneɣ, mbeɛd ad nuɣal ɣef iṣurdiyen i yettwakren, Mass Xeffac, yid-k. Yenna-d belli d wigad-agi i tura i d iɛewwiqen, u nmeslay tura ad nmeslay ɣef temsalt-agi, ɣef kra n lefɛayel, kra n lexdayem i d-illan qbel leɛwacer n lɛid tameqqrant. Ulac iṣurdiyen di lbusṭat. Ulac aman di kra n tamiwin. Yella-d utɛeddi akked usexṣar, ma d-nebder kan luzin uṣuffi n waman di Fuka, usizdeg n waman n lebḥer. Wikad i yesruḥuyen, i igezmen trisiti, wikad akk i d iɛekkiren, wa aselway n tegduda, yenna-k wikad-ak, yeɛni di lxeṭba-ines n wass-agi, deg umeslay-ines n wass-agi, yenna-d wikad-agi ur ssawaḍen ara ar lebɣi-nsen, akken i d-yenna netta s umeslay-agi ttmeslayen medden, tamacint teqleɛ, d lmuḥal zemren ad tt-id-ḥebsen. D tidet, tura ma d-nuɣal, ayen yeqqaren akk medden tura, yuɣal qqaren-t, yeɛni, bla lxuf, lɛiṣaba. Ma d-nuɣal lɛiṣaba, lɛiṣaba teḥkem, aṭas i teḥkem di Lezzayer. Ça veut dire tga iẓuran, teẓḍa iman-is di tmetti. Ur tt-tettekkseḍ ara deg yiwwas, tzemreḍ ad tt-tekkseḍ deg yiwwas. Ok, am akken qqaren di tmurt imɣaren, yeqqar-it yiwen umeddakel-nneɣ, d affar, yeɛni tger iẓuran, temmeɣ, iwɛer aṭas bac ad tt-tekkseḍ. Axaṭer tura taqsiṭ-agi, c'est taqsiṭ les intérêts, taqsiṭ, c'est vital pour quelques-uns. Yiwen ad k-yini, d win i d aɣrum-iw, aɣrum-is d takerḍa. D takerḍa, ur tt-ijeɛɛel. D win i d aɣrum-is. Lukan ad s-tekkseḍ takerḍa-nni, ad yemmet si laẓ, ur ixeddem ara. Or que la société-nneɣ nekkni, twalaḍ les 20 ans-agi-ni, la valeur d'échelle teqleb. Ulac lqima i lxedma, ulac lqima i leqraya, d les voyous i yesɛan lqima. Akken qqaren, ma yella teqleb, atan iban, ad tt-nerr amek tella, mi ulac-itt akk, mḥan-tt. Ih, tura wigini, bien sûr, la résistance ad tili. La résistance, akken i k-yebɣu xdem, ad k-inin ur tṣeggmeḍ ara. Akken i k-yebɣu eg, ad k-inin ur tqeɛɛdeḍ ara. Ça veut dire, l'objectif-nsen, c'est que contredire pour contredire. Mačči bac akken ad ṣeggmen, qqaren-d akkagi. I wakken ad rẓen. Bac ad rẓen, bac ad sabuṭin, bac ad awin imdanen. Tura ma neqqim akkagi, jusqu'à quand? Tura la situation n tmurt ur tessefraḥ ara. Honnêtement, la situation n tmurt ur tessefraḥ ara. Les chiffres i d-yefka l'ONS, l'Office national de statistique. Ad nuɣal ɣef tdamsa, umbeɛd ma yella nkemmel kan di yeɛni, mi d-nhedder ɣef wigi yessefraɣen, ɣef wigi yettawin tamurt ar wayen i ilaqen ara, nekkni ilaq ad nɛeddi di ccɣel, ilaq tura c'est le moment du travail, tura ilaq ad nexdem. Parce que tamurt. Yerna-d, yeɛni, le coronavirus s ufella, yerna-d coronavirus, yerna lpitrul iṣubb, lpitrul iṣubb, les réserves deg idrimen n tmurt n Lezzayer ṣubben, neqsen, tamurt teḥbes, setta wagguren ur texdim ara, les secteurs, le transport, le tourisme ḥebsen ur xdimen ara. Tamurt tenṭer mliḥ. D ttiɛad i lxedma, d ttiɛad akken lɣaci ad cemmren ɣef iɣallen-nsen ad xedmen. Tura ma yella ad nuɣal arma d le même problème. Yiwen ad ibnu, yiwen ad yetthuddu. Yiwen ad yetthuddu, dagi ma yenna-d uselway n tegduda, ma yenna-d belli ilaq ad nɛeddi ɣer U yefka lweɛd i wakken wigad akka yessexraben akka, atan ttilin-d i unadi les enquêtes, ad ten-id-ṭṭfen, i umeslay-id daɣen ɣef amek akka xaṣṣen akka iṣurdiyen di lbusṭa, lbanka tameqqrant ad d-tessufeɣ iṣurdiyen, bṣeḥ ma truḥeḍ ar lbusṭa, ulac, d iduren, yeɛni, n lɣaci, ttenkar-d ɣef 5, 6 n ṣṣbeḥ bac ad ruḥen ad d-yiwen ad d-ijbed iṣurdiyen-is, win yeffeɣ la retraite d ayen kan iswis i yettɛici ur yettaf ara, uɣal-d azekka, uɣal-d slazekka, d ayen i yesxerben, yeɛni, tudert n yemdanen. Aman, di leɛwacer anda ḥwaǧen medden aṭas i tmezriwt, wanaten qeḍɛen-asen aman, trisiti la wayen d truḥ, u yenna-d belli llan wikad ṭṭfen, u llan wikad, yeɛni, atan ad ttnadin fell-asen. Akka, ɣef temsalt akka, d-uɣal, imi d-nemmeslay ɣef wikad akka yessexraben, imeslay-d uselway n tegduda, u ɣef wikad llan zik ttakren, xas ulamma atan ttwaṭṭfen. Mazal ad ttḥerriken, u yemmeslay-d ɣef iṣurdiyen iserwlen, uselway n tegduda iɛawed yenna-d belli ad nerr iṣurdiyen-nni, u ad d-uɣaleɣ kan ar sin i d-yenna iḍelli uneɣlaf n ccṛeɛ, yenna-d belli ddewla tazzayrit atan ad txeddem ayen i ilaq ad texdem-it, yeɛni ama s ubrid n lqanun neɣ s ubrid n diplumasya, am akken i d-nekcem uqbel ma d-nekcem ar daki, i wakken iṣurdiyen-agi i yukren da, u srewten akkin i lebḥer, ad ten-id-rren. Mass Xfac, acḥal i nezmer ad nini iṣurdiyen-agi, ma nezmer ad ten-neḥseb, ẓriɣ belli yewɛer lḥal, acḥal i srewlen ar tmura tiberraniyin, axaṭer kullec yettwaxdem deg yiḍ akken sina di ṭṭlam, s tuffra. Acḥal i iṣurdiyen i yettwakren, srewlen, wamek i tezmer Lezzayer ad ten-id-terr? Ɛeddan 20 sna, anda tadamsa n tmurt-nneɣ, nettaɣ-d kullec. Nettaɣ-d la matière première, nettaɣ-d timacinin, nettaɣ-d les produits finis, sselɛa-agi, nettaɣ-itt-id bla ma yella uraqeb. Ayen umi neqqar la surfacturation. La surfacturation-agi, ad tt-id-yaɣ s 1 l'euro, ad k-inu ad tt-id s 100. S 100. U ayen akken ad t-yawi ɣer ɣur-s, u ad ffɣen si lxezina n ddula. Si lxezina n ddula. Malheureusement, tadrimt-nni tettruḥu. Tadrimt-nni amek i tettruḥu? Zemreɣ ad k-d-iniɣ, yella wanda nnefṣ ameqqran ur d-yettban ara, ur d-tettafeḍ ara later-ines. Xaṭer iruḥ d tijɛal, iruḥ di les voyages, iruḥ xaṭer tura di les hôtels, iruḥ di les cadeaux, iruḥ, ugad-agi-nni, ulac la traçabilité-nsen. Tella yiwet lḥaǧa, di la Banque d'Algérie. Nutni i yeẓran le contrôle de change. Xedmen akk tadrimt, les devises i iruḥen, i yeffɣen. Zeɛma nexdem un bilan, 20 sna, neẓra acḥal llan les archives, neẓra kullec. Ukan ad tafeḍ, tella sselɛa tettuxelleṣ ur d-tekcim ara. Ça veut dire que am akken d aḍu. Ça veut dire tadrimt-nni irkelli truḥ. Zemreɣ ad d-iniɣ, ad yeqḍu yiwen s 100 milyar, 100 milyar-nni ruḥen, tissegnit ur d-tekcim ara. Tadrimt-nni truḥ. Truḥ, ur nezmir ad tt-id-nerr. Yewɛer bac ad tt-id-terreḍ. Acu tzemreḍ ad d-terreḍ? D ayen i yellan di les comptes. Ça veut dire, ma yella ccek, xaṭer tura llan akka les techniques d'enquête, d'investigation, ad d-afen belli flan cukken-t akka yexdem aya, ad d-afen acu yesɛa di les comptes-ines. Xaṭer llan wigad yesɛan les comptes di tmura tiberraniyin. Ad ruḥen ar compte-ines, ad d-afen ansi d-tekka tedrimt-nni, xaṭer dinna, acu kan ilaq ad yili, ad tili lɛalaqa gar tmurt-nneɣ d tmurt-nni, ad tili lɛalaqa iǧehden deg wayen yeɛnan amɛiwen, deg wayen yeɛnan asexdem, ttḥila, deg wayen tadrimt. Axaṭer si tallit-nni, segmi yesṭerḍqen les tours-nni di Marikan, les deux tours-nni. 11 septembre, 11 septembre-nni, seg imir-nni yella lqanun di ddunit, irkelli akk s kra n tedrimt ay yeffɣen si tmurt ar tayeḍ, ilaq ad tili lmuraqaba-ines. Axaṭer di lweqt-nni llant trebbuyaɛ n rrebrab, llan wigad akka yesmendagen times s mbeɛd, ttɛawanen rrebrab, lameɛna s kra n lbankat anida ur d-yettban ara, ulac la traçabilité akken dak, ur ẓran ansi d-ttekken, wansi i ttɛeddin iṣurdiyen-agi. Lqanun-agi i icerken tura timura n leǧnas, iṣurdiyen ma kecmen neɣ ffɣen, ad tafeḍ later-nsen akka. Bac akkenni ad d-ḥyuɣ akka d awal-ik, tadrimt i yetteffɣen akkagi s berra lqanun. Yella umur deg-s yettruḥu, yettfinansi tirebbuyaɛ-agi n irebraben. Lakin wigad-agi i yesserwalen si tmurt-nneɣ. Yezmer lḥal ur yeẓra ara akk netta. Ur yeẓra ara. Yezmer lḥal ur yeẓra ara, ad iruḥ, llan les réseaux, akkagi, tmura-inna n Waɛraben, neɣ tmura di la Chine, neɣ tmura irkelli sexdamen, abeɛda anda llant les, meqqar mi les zones franches. Les zones franches, tkeččem sselɛa, teffeɣ. Semḥ-iyi kan, iwakken, yeɛni, ur d-neqqar ara timura-nneɣ, netta s akka yesserwel, d takerḍa, d tijɛal, yesserwel-iten, bṣeḥ ma yewwḍen iṣurdiyen sakin, ur ẓran anda ruḥen. Ur ẓran anda ruḥen. Yezmer lḥal ad ruḥen ar rrebrab. Yella wanda yeẓra anda s-ruḥen. Yella wanda ur yeẓra ara. Llan wigad ttruḥun ar rrebrab, ttruḥun ɣer la drogue, ɣer lehyuf, ttruḥun ar sanda nniḍen. Llan les lobbies di tmura lberrani, les banques, llant lbankat, c'est des banques privées, ad tekcem tedrimt, ad teffeɣ, ulac wala ad tt-ikontrôler. Ayen qqaren lbaḍna n lbanka. Les paradis, qqaren-as les paradis fiscaux, daɣen. Non, wakad-agi lbaḍna n, yeɛni lbanka, le secret bancaire-nni. Est-ce que nekkni tura nesɛa, yeɛni, akka teqqareḍ, lemxalṭat akked tmura tiberraniyin, nezmer ad nessekcem xerṣum kra, mačči yakk, n wayen i yettwakren? Nezmer ad nekcem, akka i d-nniɣ, tamezwarut yella, ad yeṭṭef lweqt, tamezwarut ad yeṭṭef lweqt. Ma maɛlic, acu kan ilaq ad yili le dispositif, imḍebbren n tmurt, ilaq ad feclen, ilaq ad ḥewsen, u sɛan même, zemreɣ ad d-iniɣ, llan même des spécialistes de l'investigation, wigad i yettḥewwisen akk di la finance, c'est des bureaux d'études iberraniyen, ad négocier yid-s, acu kan ilaq s ubrid lqanun, ilaq ad tili la transparence, zemreɣ ad d-yaf tadrimt anda truḥ. Acu kan, l'accès à l'information, xaṭer il y a la souveraineté. Mkul banka tesɛa la souveraineté-ines. Dinna, ma yella d lḥukumat, abeɛda ma yella ccek belli amur n tedrimt-nni yettwasexdem deg wayen ur ilaq ara, di l'armement, neɣ di terrorisme, neɣ di lehyuf, irkelli, dinna zemren ad afen, ad sxedmen ttawilat n tmurt-nni ad t-id-afen. Meḥsub lbanka-nni ad s-truḥ meḥsub le privilège-ines, bac akkenni ad xedmen l'investigation, ad wten ama d iẓuran anda ad skeflen meḥsub taluft, lḥaqiqa anda i tella. Ma yella tamurt-nni, mbeɛd ad tili lmuɛawana, xaṭer c'est donnant-donnant, meḥsub ilaq tamurt-nni ilaq ad tesɛu lfayda yid-i, xaṭer dagi d ayen yeɛnan tadrimt, mais maɛlic, c'est négociable, ad tili mufawaḍat gar tmura, tamurt-nneɣ, yezmer lḥal ad neɛdel akked yiwet tmurt, ad neɛdel yid-s, ur neɛdil ara d tmurt nniḍen, tamurt-nni ukud neɛdel tezmer ad texdem lxedma-nni, ma yella tesɛa lɛalaqat gar tmurt nniḍen. Il y a ce qu'on appelle des triangulaires, des relations triangulaires, ad xedmen, llan leqwanen, kul tamurt tesɛa leqwanen, tella ccariɛa, ad muqlen amek i zemren ad skecmen tadrimt-agi. Acu kan, akka i d-nniɣ, d tadrimt, ilaq ad identifiant daxel le compte bancaire-nni, xaṭer daɣen llan kra les comptes, c'est des comptes anonymes, ur tettafeḍ ara isem-is. D win i yeqqar. Voilà. Ur tettafeḍ ara isem-is, acu kan, le seul i yeẓran, c'est le banquier. Le banquier yeẓra pour iṣurdiyen, anwa i s-d-iruḥen. Dinna i ilaq ad yili lbeḥt akken i ilaq, u tazwara ilaq ad tili une diplomatie iṣeḥḥan mliḥ, mliḥ gar tmurt-nneɣ akked tmurt anda ncukk llan aṭas iṣurdiyen dinna. Nekcem ihi di temsal n lerẓaq akk d tdamsa, a Mass Kefsi, nenna-t-id di tazwara, tenniḍ-t-id, yenna-t-id Mass Xfac, aselway n tegduda, di lxeṭba-ines, yemmeslay-d ɣef teswiɛt-agi ḥercawet. Ilaq ad nuɣal ar tudert, xas ula lammer Corona, ɛla kulli ḥal, tazemmam-agi n Corona, llan wikad, yeɛni, xaṭer ad d-tili temlilit ussan 16, 17 akka i d-iteddun gar lḥukuma akked ama d ssindikat d yicriken-ines imɛelmen, nitni ara d-yemlen, yeɛni, acḥal i texṣer Lezzayer d lexṣarat i d-yella Corona ɣef tdamsa n tmurt-nneɣ. Waki, ahat ad k-d-iniɣ ad t-nerr s idis, beṣṣeḥ mačči Corona-agi, yella daɣen uguren n tdamsa nniḍen, tagi aselway n tegduda, yenna-k ilaq ad nɛeddi si tdamsa-nni i yettkalen 100% ɣef lpitrul, lakked lgaz, lakked uselḥu-nni s lɛeqliya-nni taqdimt, ilaq ad nuɣal ɣef waki di nnuba-agi, ad nemmeslay ɣef tdamsa-agi, ɣef ubrid ajdid n tdamsa n lerẓaq n tmurt-nneɣ, anida yemmeslay-d Mass Xfac, yenna-k zik kullec nettawi-t si tmurt ar tiberraniyin, tura ayen i nezmer ad t-nexdem daki, ad t-nexdem daki. Yemmeslay-d ɣef uḥric n tfellaḥt, anda tafellaḥt, yenna-k tezmer ad d-tessekcem alamma d 25 imelyaren n ddular i useggas, yeɛni ad ten-id-nekkes si tfaṭurt-nni, si la facture i s-id-nettaɣ si tmura tiberraniyin. Annect-agi yakk tura lḥala n lerẓaq n tmurt-nneɣ, yadra, ilaq ad nini, aṣurdi n lexzina n ddula yenqes, amek i nezmer i wakken ad t-id-neḥyu, d acu i ilaqen d ttawilat? Tura, Nureddin, nekkni, leḥsab i d-yefka l'ONS, yenna-d belli Diwan aɣelnaw n leḥsabat. L'économie n tmurt, la croissance, attan ddaw n ulac, s 4, qrib 4% deg tlata wagguren imenza deg useggas. Isem-is, le FMI, a ɣ-d-iqqar belli yezmer, d'ici la fin de l'année, arma d décembre, ad nili 5 tenqiḍin, ticcert 2% di la croissance. Iqqen-itt-id ar Corona, ma yella yeqqim akka Corona, uḥbes akk lxedma deg uḥric n lerẓaq. Taswiɛt ḥercawet mliḥ. Di ṣṣenɛa. Taswiɛt ḥercawet mliḥ, sswam n lpitrul. Llan, atnan iḍelli xedmen 44, mazal ur yulin ara, ṣubben-d almi d 27, tura atnan di 44, lameɛna mačči d wagi d leswam n lpitrul i ilaqen ad ilin. Tura lḥulul, les solutions. Tifrat, amek ad yili? Aselway n tegduda yefka-d, yeɛni, un plan, mi isemma خطة الإنعاش الاقتصادي, yefka-d quelques lignes, ṣafi, yefka-tent-id, aṭas ayagi tura, bdan deg-sent, bdan, xedmen aṭas n nnubat, ɛla kulli ḥal, bdan xedmen deg-sent. Beṣṣeḥ, mbeɛd imi d-iban akka, axaṭer di tazwara, lkuruna yekref tadamsa n tmurt-nneɣ, tura leryuy-agi d ineggura, twalam belli nessenqes di lweqt n wekman, tuɣal tudert ad tuɣal ciṭ ciṭ, wa aṭas iḥricen n lxedma yuɣal xedmen. Ṣṣeḥ, mazal ttawil usiweḍ, mazal kra. Beṣṣeḥ, amek, acu i ilaq ad nexdem i wakken ad nuɣal ar akken nella zik-nni? Tura, yenna-d déjà ma d-nuɣal ar la surfacturation-agi, yenna-d ad d-rebḥen kter n 20 imelyaren n dollars, yeɛni aseggas-agi kan ma yella ḥurben problème-agi n la surfacturation, ad sneqsen 20 imelyaren n dollars. Rnu-yas daɣen, yehder-d ɣef winna, ɣef, isem-is, ɣef la gestion n tmurt. Yeɛni, linfaq lɛumumi-nni, ccɣel le gaspillage. Yemmeslay-d Mass Faca ɣef le gaspillage, ɣef uḍeqqer-agi, tenniḍ-id yiwwas d abeẓẓaɛ kan. Atan sneqsen 50% i les budgets akk, yeɛni l'administration, la fonction, les budgets d'investissement, sneqsen 50%, yeɛni d ayen i ad rebḥen daɣen, ad sneqsen la facture publique di Lezzayer. Yerna-d kra les secteurs, amek ilaq ad nṭaxer tura si lpitrul-agi, c'est le moment ad nruḥ à la valeur, à la vraie valeur ajoutée, ça veut dire la création de la richesse. Lxedma n ṣṣeḥ, ça veut dire ilaq tura ad npusi akken ilaq l'industrie des voitures, atan nwala le ministre iḍelli iɛedda-d deg yiwen le plateau télévision, le ministre n ṣṣenɛa yenna-d belli xaṭer aselway n tegduda, xaṭer ilaq di sin iseqquma ineɣlafen i iɛeddan ad d-ifk yiwen amek ay ilin leqwanen, ama n wikad akka i d-yettasen xedmen neɣ ttaɣen xedmen le montage daki, ama i wakken ad tecmen ṭunubil tijdidin, umi neqqar le cahier de charge, ad tɛeddi meslay fell-as akter Mass Kamal Xfac. Yenna-d daɣen mačči ɣir ṣṣnaɛa n tkeryas, ṣṣnaɛa, l'industrie lourde daɣen, ad ɛawden ad s-fken un nouveau souffle i l'industrie-agi lourde, ilaq une bonne gestion. L'agriculture aussi, ad s-nexdem wakka, akk s-nexdem, la wakka ma nexdem nnuba beddemma, la wakka d akka ṣṣenɛa, aṭas i d-yenna, même ula d ayennat, ula d aselway n tegduda, igouverne tamurt, la région du sud, timnaḍin du sud, ihḍer-d belli ɣef l'agriculture dinna. Ihḍer-d daɣen ɣef la dimension africaine de l'Algérie. Yenna-d daɣen ilaq ad ncudd Lezzayer s les chemins de fer ar l'Afrique, akken ad nebdu ad ninvesti di tmura. Akka, Mass Xfaf, yenna-d yani s umata acu d-yenna Mass Kefsi, amek di tegnit-agi ḥercawet, yefka-d kra, yani, lqidar unegmu, le taux de croissance, amek i iɛedda seddaw ulac, war ḥsab ma yeqqim lkuruna, neɣ yettwakkes, neɣ nɛic yid-s. Imusnawen akka am keččini, d wikad i yettabaɛen ayi leswaq, ama n lpitrul, ama lerẓaq, ama d les bourses, qqaren belli nezmer ad nuɣal lqidar unegmu, le taux de croissance, ad iɛeddi nnig ulac, yeɛni ad yeffeɣ si le négatif-nni deg useggas n 2021, axaṭer qqaren belli leswam n lpitrul yezmer ad uɣalen akter, axaṭer asmi ad d-uɣal, yeɛni, ad yuɣal unegmu di tmura timeqqranin n leǧnas, di tmurt n Ccin, wa mbeɛd le Covid, di tmura nniḍen, yeɛni ad ḥwijen aṭas n lpitrul, wa ad ḥwijen aṭas di ṣṣenɛa d win nniḍen. Di tallit-agi, gar 2020 i yella 2021, amek i nezmer ad nerfed lerẓaq n tmurt-nneɣ? Lerẓaq n tmurt-nneɣ, acu ak-d-iniɣ? Tura, aql-aɣ deg yiwet teswiɛt teṣɛeb mliḥ, mliḥ. Tikebbunay, deg mi d-yebda le Covid-agi-ni, aṭṭan-agi, le corona, yekref akk tikebbunay n tmurt-nneɣ, tadamsa n tmurt-nneɣ, ula mačči ala tamurt-nneɣ, akk leǧnas irkelli sɛant uguren n tdamsa. Ma yella tura le corona-agi ma ufan-as-d ddwa-ines, ma yella akkagi di 6 cchur sya ar zdat, nezmer ad d-nini ad tili, xaṭer llant kra n tmura uɣalent ar uxeddim, xedment akken yebɣu yili mačči am zik, acu kan, llan kra n yeḥricen akka dɣa, aḥric usiweḍ. Aḥric usiweḍ, ttawilat ṛuplanat neɣ ttawilat lbaburat, inqes mliḥ, mliḥ. Lugad-agi, i d iḥricen i itessen aṭas, i itessen aṭas, dɣa i yettkunsumin l'énergie, lpitrul-agi, lkérosène, d wanna. Ma yella, xaṭer tura, tadamsa n ddunit, aḥerki-ines icudd ar tmura, timura meqqren, timura iǧehden. Kam Marikan, Kanada, Lalman, Fransa. Tika dagi la tessneḍ xir-iw belli kul tiṭ-nsen ɣef tmurt n Ccinwa. Xaṭer zik, deg iseggasen iɛeddan, qqaren-ak lqidar unegmu, taux de croissance di tmurt n Ccinwa, ttqissint sin wuṭṭunen, yeɛni à deux chiffres, tura atan iṣubb-d. Iṣubb-d. Zemreɣ ad d-iniɣ tura, tadamsa n ddunit, amutur-ines d la Chine, d Marikan, tlata rebɛa tmura di ddunit. Timura-agi, tura tid, ami tura bdant ad ttḥerrikent tidamsiwin-nsent. Llan aṭas deg yeḥricen ḥebsen, akka dɣa aḥric n lpitrul, le pétrole de schiste, neɣ le gaz de schiste di tmurt Marikan, aṭas n tkebbunayin i iɣelqen s ssebba-agi, corona. Ula d lḥukuma, lḥukuma n Marikan tewwet amek yezmer ad d-teḥyu tikebbuna-agi, meɛna ur tezmir ara. Ur tezmir ara, teǧǧa-tent ad mmtent. Ḥaca tɛuss tikebbuna timeqqranin, tigad-nni tɛawen-itent, xaṭer d tinna. Leḥris stratégie n ddula, ur zmiren ara, ur zmiren ara, ur zmiren ara ad ǧǧen akk tadamsa ad teǧǧ. Dagi di tmurt-nneɣ, semḥ-iyi kan, axaṭer tikebbuna-agi atan d ṣṣeḥ nṭerrent akk, atan llant tigad ifelsen, llant tigad ur sɛin ara swayes xellṣent ixeddamen-nsent, ḥebsent. Amek, yeɛni, yezmer, yadra ddula kan ad asent-ittaken iṣurdiyen, neɣ amek i nezmer i wakken ad nexleq, akken neqqar, ad nexleq daki, yeɛni, la richesse, akken semma, yeɛni, lerẓaq-agi, daki di tmurt-nneɣ, xas mazal ila lkuruna, si leɛḍil i wakken ad t-ikkes Rebbi fell-aneɣ, lkuruna-agi, lameɛna amek ilaq ad neddu akked teswiɛt-agi i wakken ad tili lɣella di tmurt? Taswiɛt-agi, zemreɣ ad d-iniɣ imusnawen akkagi di tdamsa, muqel les scénarios. Tura, scénario 6 cchur. Aql-aɣ 6 cchur, mazal ur d-iban ara temsalt-agi n lkuruna, tifrat-is mazal ur d-tban ara. Ma yezmer lḥal ad nečč akk aseggas-agi 2020, taqrib, aql-aɣ ifuk août, qrib septembre, octobre, ad qqim 3 wagguren, aseggas 2020, c'est une année à blanc. Ça veut dire que tadamsa n ddunit, ula d tadamsa n tmurt-nneɣ, tenḥaf mliḥ, mliḥ. Ilaq ad nini, tura, ilaq ad nini belli ulac lqidar unegmu i yellan positif aseggas-agi. Ulac akk timura irkelli iṣubb. Ulac. Tamurt n la Chine iṣubb, tamurt n Lalman iṣubb, qqaren akk ddaw ulac. Seddaw ulac irkelli. Même nekni aql-aɣ seddaw ulac, acu kan, bac akkenni ad d-teḥyu tdamsa n tmurt-nneɣ. Ad d-yili, isem-is, timlilit-agi ad d-yilin 16, 17-agi d ccehr-agi-ni, ad yili une évaluation. Xaṭer tlaq l'évaluation-agi. Nekni akka s imusnawen neqqar tagi tazwara, 3 cchur-agi d-nhedder, ilaq ad tili l'évaluation. Bac s kra tkebbanit, xaṭer tikebbunay, kul yiwet amek tenṭer. Mačči tella tenṭer 100%, ta tenṭer 50%, ta, di l'évaluation, ad d-iban, mbeɛd ad d-iban le manque à gagner, akk tikebbuy, akk, kul aḥric, ad d-iniɣ, aḥric n ṣṣenɛa acḥal i s-iruḥen, aḥric n tfellaḥt acḥal i s-iruḥen, aḥric n tmerrit acḥal i iruḥen, akk iḥricen n tdamsa, balak ad d-ini sebɛa iḥricen, akkagi, mkul aḥric ad d-nini, ilaq ad tili une évaluation objective, mačči d akellex, c'est le chiffrage. Ma yella tella lexsara s waṭas, ilaq ad d-ini, atta lexsara s wacḥal tella. Ma yella tella nneqṣan, ad d-ini acḥal i tella lexsara-nni. Une fois identifié, umbeɛd ad yili un plan de sauvetage. Xaṭer la tikebbuna yeṭṭreḍ mliḥ mliḥ. Le plan de sauvetage, kul takebbanit, ddewla ad tesɛa ddur-ines, s wacu tezmer ad tɛawen. Takebbanit daɣen ilaq ad tewwet, xaṭer tezmer ad d-tini, la tkebbuna, ilaq ad d-tini, 20 sna i iɛeddan, xedment tadrimt, rebḥent, ad d-yini lḥaqiqa. Ya aṭas n tkebbunayn n uḥric n privé, neɣ n uḥric n baylek, ils ont profité des opportunités, leɛwam iɛeddan anda tella tedrimt, xedmet, rebḥet, sɛat tadrimt, la tigad qui ont réinvesti, la tigad qui Kul takebbanit s lḥayl-ines. Kul takebbanit, kul aḥric s lḥal-ines. Kul aḥric s lḥal. Xaṭer mačči akken i yettwaḥuz uḥric n tmerrit, i yettḥuz uḥric n ṣṣenɛa. Par exemple, l'agroalimentaire, yexdem. Lɣaci izzayriyen ččan, swan, tafellaḥt texdem. Dagi zemreɣ ad d-iniɣ, tafellaḥt ad tili, balak lmuɛawana, lla wigad ixesren, aṭas ifellaḥen i yecektayen lbaṭaṭa s zzyada. S zzyada, wigad ilaq ad yili amek i ilaq ad t-nɛawen. Ad ssixfen cwiya. Tadrimt-agi, ilaq ddewla ad txeṣṣeṣ tadrimt, un budget spécial pour la sauvegarde de l'économie. Akk tikebbuna-agi i yettwaḥuza mliḥ s lcovid-agi, ilaq ad yili l'évaluation. Tura, umbeɛd, semḥ-iyi kan, umbeɛd mi d-iban acḥal d lexsara i d-yegla lcoronavirus ɣef tdamsa, dinna ad d-iban i ddewla acḥal ad d-theggi. Ayen umi teqqar keččini le plan de sauvetage-agi, amek ad tɛawen tina, i wakken ad d-iban, i wakken amek ad nuɣal ad nekker s tdamsa-agi. Ad tekker tdamsa, xaṭer tura, akken d-nniɣ le scénario, tura le scénario plat-agi, ma tkemmel akkagi 6 cchur nniḍen, zeɛma d-nini 6 cchur, zeɛma ad tkemmel akkagi 3 cchur, 3 cchur, zeɛma d-nini ad tkemmel. Ma yella terna 6 cchur nniḍen, aql-aɣ dans une récession. Qqaren-as dagi s tmeslayt tdamsa, qqaren-as la récession. La récession, ccɣel tewwḍeḍ ar yiwen n lḥedd, la crise. Tibidi tewweḍ s akka. Yewweḍ lehlak ar wadif, yewweḍ ar wadif. Dinna, acu ilaqen? Llan akkagi les plans-yagi, les plans de sauvegarde. Dagi tadrimt, lukan ulac, smeḥ-iyi ɛla kulli ḥal, lukan ulac ttḍayuɛ zik tadrimt-agi d-ikecmen, il y a ce qu'on appelle des fonds souverains. Lukan nexdem les fonds souverains di teswiɛt-nni, akken yebɣu yili. Ad nqabel taswiɛt akken ad tqabel akken. Xas mačči d corona, mačči 60 milyar, ass-agi mačči 60 milyar n dollars kan ad d-iqqimen deg usenduq. Zemren ad qqimen 200 ur ttḥerriken ara. 200 i yellan imir-nni, acu kan, lukan yella useyyer akken iwulem lḥal. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Mass Xeffac, axaṭer i d-qqaren d ayen ssaɛa n nnuba tɛedda. Tanemmirt, mazal ad nuɣal, yeɛni, di nnuba nniḍen s ttfaṣil, axaṭer ass-agi newwi-d timeslay ɣef aṭas, yeɛni, n temsal nniḍen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa imi d-tusiḍ. Mass Kefsi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt ula d keččini imi d-tusiḍ, tanemmirt-nwen. Mazal ad nuɣal, ncallah, di nnuba nniḍen, i wakken ad nfeṣṣel akteṛ, ama f uḥric n lerẓaq neɣ deg uḥric nniḍen i yeɛnan tudert n tmurt akked tudert n Izzayriyen. Tanemmirt i terbaɛt teknik n ustudyu amezwaru n tilivizyu n Lezzayer i d-yellan ɣef lmendad n nnuba-agi, Manal Iddu i d-yellan script n ass-agi, akked Mehdi Ben Turki i d-yessufɣen nnuba n wass-agi. Ǧǧiɣ-awen lehna ar timlilit nniḍen.